Medet ya sahibel meydan. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Serlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Derdi aşkın Eyyub ile, gözü yaşlı Yakub ile, ol Muhammed Mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni. Medet ya tabibel kulub. या अल्लाह, सिर्फ तेरी पनाह चाहता हूं मैं। डरता हूं तेरा नाफरमान होने से। ऐ मेरे रब, मुझे और मेरी नस्ल को अपने दिल तेरे जिक्र में लगाने की तौफीक दे।